tere päevast, head matemaatika sõbrad, palat number 6 alustab jällegi patsiente vastuvõttu ja alustame oma matemaatika teraapia seanssidega. Nii et soovin teile edu ja alustame. Tere päevast, head matemaatika sõbrad. Nüüd see lühike video on mõeldud just eelkõige 12. klassile, kellel on siis ees riigeksam. Ja vaatame siis vektoreid täna, tasandi vektoreid ja tuletame siis mõningad asju meelde. Kindlasti see video nüüd ei saa olla mingi täiuslik selles mõttes, et räägime mõningatest asjadest ainult ja näiteks tehteid koordinaat kujul ma ei vaata üldse. Aga kõigepealt tuletan meelde, mis on vektor. Vektoriks nimetatakse suunatud sirglõiku, nii et ma kasutasin sõna lõik. Ja kui ma nüüd vaatan siin näiteks tähti A ja B, mis on siin punktid, koordinaat tasandine, et tähed on juurde märgitud. Mul on siis punkt A, on siis koordinaatidega 1 ja 3. Ja punkt B on siis koordinaatidega 6 ja 6. Ja kui ma nüüd lihtsalt võtan ja ühendan kaks punkti, võtan siit ühendan ära, siis ma saan lõigu. See on lõik AB. Ja lõigul loomulikult ei ole mitte mingisugust suunda. Nii et tegemist on lihtsalt lõiguga. Ja kui ma nüüd tahan selle lõigu pikkust arvutada, siis ma idee poolest võin siin kasutada Pythagorase teoreemi. Isegi kui on mingisugused valemid meile see ei ole, siis lõigu pikkus saab alati kätte. Ma korra näitan teile, et näete, ma ehitan siia ühe täisnurkse kolmnurga ja loomulikult siis, eks ole, näete. No panen siia mingi suvalise tähe ka praegu. Panen tähe näiteks F1, no sellepärast, et F juba on olemas. Ja nüüd pange tähele, näete, üks kaotet on 5 ühikut pikk ja teine on 3. No siin on täis nurk, seda ma märkima ei hakka hetkel. Nii kui ma kustutan kõik maha. Siis te saate kohe aru, et Pythagorase teoreemi järgi 5 ruut plus 3 ruut annab siis selle lõigu AB pikkuse ruudu ja saab välja arvutada siis selle lõigu pikkuse. Nii et siin mingisugust probleemi tekkida ei tohiks. Nüüd ma võtan kõik selle asja maha, sealt mul neid vaja ei ole hetkel. Nii, aga räägime siis vektorist. Ja vektoriga nüüd on see lugu, et vaadake, vektoril, nagu ma enne ütlesin, eks ole, see on siis suunaga lõik. See tähendab seda, et mul võib olla siis vektor AB või vektor BA, eks ole, nii et mul on kaks varianti. Ja me vaatame joonise pealt, kui ma nüüd liigun punktist A punkti B. Nii et ma märgin siia, panen siia nüüd noole otsa, nii nagu me ikka need vektoreid siis märgistame. Siis on tegemist vektoriga AB ja vektori koordinaatide arvutamiseks ma teen siis niiviisi, et lõpppunkti koordinaatidest lahutan ära alguspunkti koordinaatid. Mingid valemid ma siia kirjutama tõesti ei hakka. 6 võtan ära 1 on 5 ja 6 võtan ära 3 on 3. Mida see siis põhimõtteliselt tähendab? Liikudes punktist A punkti B. Ma liigun paremale poole 5 ühikut ja üles 3. Kui ma tuleksin nüüd punktist B punkti A, siis loomulikult lõpppunktiks on A ja alguspunkt on B. Nii et kui ma lõpppunkti koordinaatidest lahutan alguspunkti koordinaatid, siis ühest lahutan 6, saan miinus 5. Edasi kolmest lahutan 6, saan miinus 3. No te panete nüüd tähele, et need koordinaadid vektorit ja AB ja BA on, näete, koordinaadid on just kui samad, aga vastasmärgilised. Vektor BA, näete, punktis B liigun punkti A. Ma kõigepealt tulen mööda x telge 5 ühikut vasakule poole. Koordinaat on miinus 5. Ja seejärel liigun 3 ühikut allapoole, koordinaat on miinus 3. Nii et see asi peaks nagu olema klaar. Nüüd, vektori pikkus. Vektori pikkus on võrdne ruut ja see tähis ka nüüd, aga vektori pikkus on võrdne ruut juurega.
koordinaatide ruutude summast. Viie ruut plus kolme ruut. No kui me nüüd kokku liidame 25 ja 9, siis ma arvan, et see kellelegi väga üle jõu nüüd ei käi, eks ole, et siis 25-le 9 juurde tuleb siis ruut juur 34. Ega me seda paremaks teha ei saa, et las ta jääb nii. Vektori BA pikkus. No see on juba nüüd ilma asjata mul siin kirja pandud või panen, sellepärast, et kõik saavad ju aru, et see vektor on sama pikk. Aga ma näitan pigem seda, et kuidas kirja panna, et miinus 5 ruudus pluss miinus 3 ruudus ja nüüd pange tähele ruutjuure märk lõpuni. Miinus 5 ruut 25 miinus 3 ruut on 9, kokku tuleb ikka siis ruutjuur 34 ühikut. Ja. Nii et eksami töös ärge kirjutage siia mingid sentimeetrit või midagi, vaid lihtsalt siis ruutjuur 34 ühikut. Nüüd, see oli siis jutt vektorist. Nüüd, kui ma võtan, näete, vektori AB, siis vektorid võib tähistada ka väikeste tähtedega, nii et see on teil teada asi, et näete, väike täht ja nool peal, see on jutt on vektorist A. Nüüd, nagu te teate, vektorid võib tasandil ja ruumis ümber paigutada, aga peab säilitama kaks asja, pikkuse ja suuna. Nii et kui ma võtan nüüd teise vektori ja ühendan ära näete punktid C ja D, siis on uue vektori ja kui ma nüüd arvutaks selle vektori koordinaadid, no ma panen selle vektori siis tähega B ja paneme need tähed ka siis või need punktid, mis tähed, punktid ikka, jah. Punkt C on siis koordinaatidega 2 ja miinus 3 ja punkt D on koordinaatidega 7 ja 0. Nii et näete, sellised on siis punktide koordinaadid. Ja kui ma nüüd arvutan ära vektorid CD koordinaadid, siis lõpppunkti koordinaatidest lahutan ära ka alguspunkti koordinaadid. 7st 2, 5 ja 0st lahutan miinus 3, loomulikult see on 3. Ja nüüd pange tähele, nendel kahel vektoril CD ja AB on täpselt samad koordinaadid. Nii et idee poolest on need võrdsed vektorid, nii et ma võin kirjutada siia täiesti julgelt, matemaatikas või füüsikas ei või. AB vektor ja CD vektor on võrdsed vektorid. Nii et näete samade koordinaatidega vektorid. Ja loomulikult need kaks vektorit A ja B on ka kollineaarsed vektorid, ehk paralleelsed vektorid. No me räägime jah siin kollineaarsusest ja kollineaarsete vektorite korral, ma tuletan meelde, on nende vektorite koordinaatide jagatis sama. Ma toon see lihtsalt ühe lihtsa näite, et kui vektor A näiteks on koordinaatidega näiteks 7 ja 3 ja vektor B on koordinaatidega näiteks 6 ja 4, siis kontrollime nüüd 7 jagatud 6-ga, ma panen kirja siia 7 jagatud 6-ga ja 3 jagatud 4-ga, no ilmselgelt see võrdus ei kehti. Nii et tegemist on kahe mitte kollineaarse vektoriga. A ja B vektorid ei ole kollineaarsed. Kui ma võtaksin aga nüüd mõned muud vektorid, võtan vektori U, mille koordinaadid on 4 ja 0. Ja vektor V, mille koordinaadid on miinus 3 ja 0. Siis vaadake, nüüd ärge ära ehmatage, kui ma panen need kirjad 4 jagatud miinus 3-ga ja siis paremale poole tuleb just kui selline võimatu murd 0 jagatud 0-ga. Me ei kohe jaga loomulikult 0 0-ga, me kontrollime, kas kehtib võrde põhiomadus, näete ühtipidi korrutis ja teispidi korrutis. Tõepoolest. 0 võrdub siin 0-ga, ühtepidi korrutis 0, teispidi 0. Ja need kaks vektorid on kollineaarsed vektorid, nii et vektorid U ja V on kollineaarsed vektorid, ehk paralleelsed. Nii et sellega peab arvestama ja nüüd kui sa küsid, et kus seda võib tarvis minna, siis järgmist ülesannet juures me näeme, kus seda siis tõesti tarvis võib minna. Et see on siis
No näiteks kui me kontrollime, kas nelinurk on röövkülik, kas nelinurk on romb, kas nelinurk on trapets, nii et variant on erinevaid. Üks oluline asja oli siis kollineaarsus ja teine, mitte üldsegi vähem tähtis, võibolla isegi rohkem kasutust leidev asi, on kahe vektori ristseis. Nii et kui ma nüüd võtan siit näiteks, no mul on neid punkte siia tasandile märgitud rohkem kui tarvis, aga võtame näete siit punktist F, ma panen siia kaks vektorit nüüd, paneme kõigepealt siis vektori FG ja siis vektori FE. Ja selle vektori ma tähistan siis näiteks U-ga ja selle V-ga. No miks nii? No lihtsalt vähem kirjutamist, eks ole, ega siin mingid muud põhjust ei ole. Kuulge vektori, siis U-koordinaadid. No loomulikult saab nad välja lugeda siit jooniselt. Aga kui eksami töös näiteks on öeldud, et arvutage, siis te peate selle arvutuskäigu ära näitama, te ei saa kirjutada eksami töös, et leidsin jooniselt. Et siis võite selle punkti kaotada. Aga arvutame ära, paneme kirja need punktid, siis kõigepealt punkt F. Punkt F on koordinaatidega miinus 5 ja 1. See ei ole siin eriti keeruline. Edasi punkt G, miinus 2 ja 4. Ja punkt G, miinus 2 ja 4. Ja punkt E, miinus 9 ja 5. Nii et siis näete, kolm punkti meil on. Miinus 9 ja 5. Ja nüüd paneme siis kirja nende vektorite koordinaadid FG. Vektor FG. Ikka lõpppunkti koordinaatidest lahutame alguspunkti koordinaadid. Miinus kahest lahutame miinus 5 tuleb 3. Ja kui ma neljast lahutan ühe, on ka 3. Edasi. Mul on vaja nüüd vektorit FE. Ma kohe räägin, miks seda on vaja. FE. Ja arvutame ära siis. Eest lahutame siis F-i koordinaatid, jah. Nii et näete, miinus 9, ma lahutan ära miinus 2. Kui ma ära lahutan, saan miinus 7. Ja viiest lahutan 4, tuleb 1. On nii, jah. Ja nüüd, kui te vaatate seda pilti, siis vaatame, kui ma punktist F liigun punkt E, kas ma liigun 7 ühikut vasakule? Näete, no ei liigu ju. Ja üht ühikut üles ka ei liigu. Nii et nüüd tekib küsimus, et mida ma siia kirjutasin, et see on ju, tundub, et täielik jama, jah? Eks ole? Aga, kuulge, vaat eksami töös võib ka selline asi juhtuda. Ja see, mis ma praegu tegin siin, selle ma tegin loomulikult meelega. Nii et alati peab hästi olega vaatama, mida me millest lahutame. No praegusel juhul vaadake, nüüd kui eksami töösse kirjutate, siis korrektorite kasutada ei saa. Ja loomulikult teil ei jää mitte midagi muud üle, te tõmbate viisakalt siia kriipsu peale, see on vale. Te ei kirjuta siia vale kolme hüüumärgiga või siis ärge seda vaadake või midagi sellist, eks ole, on ju nii. Aga me avastasime, kuulge pildi pealt vaadates ja võrreldes siis saadud arvudega, no et kuidagi mingi asi ei klappinud. Nii et jätke siis meelde, mina panen nüüd küll siia kolme hüüumärki. Et see on see koht, eksameest tööst tõmbate maha, kirjutate uuesti. Mitte midagi ei juhtu, mitte ühtegi punktide sellepärast ei kaota. Et ei maksa siis arvata, et nüüd kui see eksamitöö kontrolli ja näeb, et te kirjutasite valesti, et siis hakkab irvitama ja võtab punkt ära. Ei, ta ei saa seda teha. Aga loomulikult me peame selle vektori FV nüüd ikka kõigest arvutama, eks ole? Ja punktist punkti E koordinaatidest, lahutame ära F-i koordinaadid ja kui me nüüd miinus 9-st lahutame ära siis miinus 5, siis me saame miinus 4. See on juba tõele lähemal, jah? Ja kui me nüüd 5-st võtame ära 1, võtame ära 1, jah? On 4. Ja nüüd vaatame pilti ka. Punktist F liigun punkti E. Näete, liigun ju 4 ühikut vasakule. Koordinaat on miinus 4 ja 4 üles. Ei, klapib. Kahe vektori
ristseisu kontrollime, kas siin on täisnurk või ei ole, seda me hetkel veel ei tea, ma panin siia täisnurga, aga panin ka küsimärgi. Me kasutame kahe vektori skalaarkorrutist ja tuletan teile meelde, kaks vektorit A ja B on risti, siis ja ainult siis, kui nende vektorite skalaarkorrutis on võrdne nulliga. See tähendab seda, et A ja B skalaarkorrutis on null. Kogu lugu, see peab olema peas. Sõltumata sellest, kas te teete kitsast eksamit või laia eksamit, igal juhul te peate seda teadma. Ja nüüd pange tähele, miks ma võtsin FG vektori ja FV. Asi on selles, ma tahan vektorite FG ja FE vahelist nurka. Kui ma võtaksin FE ja no kuidagi teistmoodi siin, siis ma võin saada täiesti vale tulemus, eriti veel siis, kui mitte tegemistele ristseisuga, aga lihtsalt tahan arvutada kahe vektori vahelist nurka. Aga praegusel juhul, eks ole, kui ma võtan FG ja näiteks EG või mingi suvalise vektori, no siis ma saan absurdse tulemuse ja loomulikult ma tegelikult ei kontrolli seda, mida ma tahtsin. Nii et arvutame nüüd ära siis FV, ma panen siia siis kirja, FV ja FG skalaarkorrutise. Tuletan meelde, koordinaatkujul skalaarkorrutise arvutamine. No kellel on minu matemaatika eksami raamat, loomulikult on seda lihtne vaadata, seal sisekaane peal on kõik valemid olemas. Kellel seda raamatut veel ei ole, eks ole, siis on võimalik seda hankida endale kindlasti varsti peaks olema kõigil käes. Nii et vaatame siis FV ja FG. Näete, FG on koordinaat on 3, siin on miinus 4. 3 korda miinus 4 ja liidame juurde 3 korda 4. Ja see kokku annab meile tõesti nulli, mis tähendab seda, et me võimegi öelda, et need kaks vektorit on risti. Kindlasti ei saa öelda nüüd seda eksamitöös, et ma vaatasin jooniselt ja mulle tundub, et need kaks vektorit on risti, et ärge siis sellist naiivset teksti ka sinna kirjutage. Nii et näete, kuidas arvutada vektori koordinaate, sellest oli nüüd juttu. Kuidas kontrollida, kas kaks vektorit on kollineaarsed ja kuidas siis kontrollida, kas kaks vektorit on risti. Kui te nende asjadega saate hakkama, no siis on juba päris kena, mõnda asja me vaatame loomulikult veel. Nii et mul midagi rohkem siin lisada hetkel ei ole. Võtame nüüd siis ühe ülesande. Ja ülesanne ise on siis selline, et näete, meil on joonisel üks nelinurk. Ja võib ka isegi mitte olla. Ja võib ka olla niimoodi antud, et näiteks teil on antud punktid ja teil on öeldud, et on nelinurk A, B, C, D. See tähendab seda, et kui me hakkame punktist A liikuma, siis me punktist A läheme punkti B, siis läheme punkti C ja siis läheme punkti D. Ja punktist D me liigume tagasi punkti A. Nii et me ei saa neid lõike pärast teha päris suvaliselt, eks ole ka nelinurk A, B, C, D, siis see tähendab seda. Kui te peate panema ise tähised, siis üldiselt on selline kirjutamata reegel, et punktide panemisel liigutakse siis kella osuti suunale vastupidiselt. No, kes kella tunneb, temal on nagu natuke lihtsam, kellel selle kella tundmisega on probleeme, siis selle võlgnevuse või selle puudujäägi saab veel likvideerida. Paneme kirja punktid. Miinus 1 ja 1. Miinus 1 ja 1. Punkt B 8 ja 3. Nii, punkt siis 8 ja 3. Edasi punkt C. Punkt C on koordinaatidega 6 ja 8. No tähtis on ka see, et ei aja koordinaate sassi, ei kirjuta tagurpidi. Ei aja x, y koordinaati sassi. Ja punkt D on siis 1 ja 7. Vot selline nelinurk on. Meil on siin pilt. Me ei tea, mis asi see on. No me teame vaid, et ta on nelinurk. Ja? Ja esimene küsimus tuleb selline, kas on trapets. Vot kui me nüüd märgime punktid teljestikku ja teeme sellise joonise, siis me võime tegelikult ilma suuri arvutusi tegemata ära öelda, kas on trapets või ei ole. Loomulikult
pange video pausi peale korraks , mõelge , kuidas te seda teha saate . no see paus peaks nüüd läbi olema . ilmselt me näeme , et AD , tõesti , ma ütlen praegu hetkel näeme , et külg AD ei ole paralleelne küljega CB , see on ilmne , siin ei ole . noh , nii et need kaks vektorit , kui ma isegi panen siia , siis need kaks vektorit ei ole kollineaarsed , aga ma võin ka vektorimärgid ära jätta , räägin lihtsalt lõikudest . ei ole kaks paralleelset lõiku siin koordinaat teljestikus kuidagi . küll aga nüüd on teema sellega , et mis nende AB-ga . vot siin ma tõesti panen nüüd vektori , AB vektor ja DC vektor . ma tuletan meelde trapetsi definitsiooni . trapetsiks nimetatakse nelinurka , mille üks paar vastaskülgi on paralleelsed ja teine paar vastaskülgi on mitte paralleelsed . nii et see on nüüd tähtis . me saime siin üsnagi kiiresti selgeks selle , et üks mitte paralleelsete külgede paar on ilmselgelt olemas ja nüüd , kes seda ei usu , siis palun arvutage koordinaadi , vektorite koordinaadid ja kontrollige siis nende vektorite kollineaarsust , ilmselt on tulemus negatiivne , et need kaks vektorit tõesti ei ole kollineaarsed . aga arvutame ära AB koordinaadid , arvutame ära siis DC koordinaadid . punkti B koordinaatidest lahutan A koordinaadid . kaheksast lahutan ära miinus ühe , tuleb üheksa . kolmest lahutan ühe ära , tuleb kaks . DC . C-st D . nüüd vaadake , et valet pidi ei võta , eks ole , siin peab hästi hoolega alati vaatama . kuuest võtame ühe ära , tuleb viis . ja kaheksast võtan ühe ära , või mitte ühe , seitse võtan ära , tuleb üks , jah . ja pange nüüd tähele . kui me hakkame kontrollima kollinaarsust , siis üheksa jagatud viiega ja kaks jagatud ühega  no ilmselt see võrdlus ei kehti . ühtepidi ju siit näete , on viis korda kaks on kümme , teistpidi tuleb üheksa , võrdlus ei kehti . järelikult me saame öelda , et AB vektor ja vektor DC ei ole kollinaarsed vektorid , mis tähendab automaatselt meie jaoks seda , et see kujund ei ole trapets , nii et me oleme selle ära tõestanud nüüd , ei ole trapets  noh , lihtsalt on nelinurk . nii et palun jätke siis see asi meelde . kuidas nüüd teistmoodi oleks saanud teha ? vaadake , ma täiendan seda joonist . ma joonistan siia ühe sirge , mis läbib punkt A ja B , teisele poole ka . ja joonistan siis sirge DC , no ühesõnaga , mis läbib neid punkte  vaadake selle joonise pealt , ma saan tegelikult kätte mõlema sirge tõusu . tuletan meelde , kuidas siis sirge tõus , eks ole , näete , kuidas me seda võtame siit . ma nüüd rikun selle joonise siin ära , aga ega seda joonist mul rohkem eriti vaja pole ka . kuulge , näete , tõusunurk tuleb siia , alfa ja tangents alfa võrdub millega ? no vastaskaatelt jagatud lähiskaatetiga  täisnurkses kolmnurgas , siit tuleb järelikult üks . ja palju mul siit tuleb , kaks , neli ja viis , jah . nii et mul tuleb siis , näete , siit üks viiendik . no ehk 0,2 ja selle järgi ma saan ka nurga teada , kui mul vaja oleks , aga hetkel tõesti vaja ei ole . ja nüüd näete , ma ehitan siia ka nüüd sellise mõttelise kolmnurga . ja vaadake nüüd siin näete siis üks kaatrit on kaks ühikut ja siit tuleb üheksa , nii et kui nüüd kokku lugeda , saame üheksa ja siia tuleb nüüd nurk beeta . ja selle nurga tangents on 2/9, nii et näete , tangents beeta on 2/9 . no niiviisi ja need tangentsid on erinevad , eks ole , järelikult need kaks sirget ei ole paralleelsed . aga kui need küljed DC ja AB oleks paralleelsed , siis loomulikult need kaks sirget oleks ka paralleelsed , nii et noh , saab sellise seose luua . nüüd
loomulikult selle trapetsiga võib siin igasuguseid või niinimetatud trapetsiga, mis tegelikult ei ole trapets, jah, libatrapets. Võtan, kustutan korra ära. Ja miks ma ära kustutan? Ma tahan teile lihtsalt näidata, et vaadake pildi pealt. Ega te väga hästi aru ei saa, eks ole? No, et kui te selle joonise eksamitöös teete, et kas need kaks külge on paralleelsed või mitte. Ja selle pärast tõesti ainult arvutamise teel saate te siis selgust, kas on tegemist trapetsiga või mitte. Nüüd näitan ära veel ühe asja. Kui teie käest küsitakse näiteks nüüd, et kui suur on nurk tipu tee juures. Ja selle nurga arvutamise, selle ma näitan ära. Nurk tipu tee juures. Lihtsalt sellised asju võib eksamitööstil vaja minna. Ja loomulikult oleks nüüd mõistlik teha siin, mitte hakata kuidagi kolmnurkadega siin nikerdama, vaid teil on ju võimas tööriist, teil on vektor, eks ole. Ja võtame nüüd kaks vektorit, üks vektor väljub punktis D, punkt, see on vektor DC siin. Ja teine tuleb punktis D, punkti A, DC. Ja teine vektor on siis, ma kirjutan siia alla, DA. Nüüd, kui arvutada nende vektorite koordinaadid, siis vaatame, mis me saame. C koordinaatidest lahutan D koordinaadid. Kuuest lahutan ära ühe, on viis. Edasi kaheksast lahutan seitse, on üks. Punkti A koordinaatidest lahutan ära D koordinaadid. Miinus ühest lahutan ühe, miinus kaks. Ja kui ma nüüd ühest lahutan ära seitse, saan miinus kuus. Miks mul neid vektori koordinaate on tarvis? Aga selle pärast, et ma tuletan teile meelde vektorite skalaarkorrutise arvutamise valemi. Vektorite DC ja DA skalaarkorrutis on võrdne. Vektori DC pikkus tuleb korrutada vektori DA pikkusega ja korrutada nende vektorite vahelise nurga koosinuse korrutisega. Koosinus nurgast D. Kuna sellest nurgast on meil juttu. Nüüd kõigepealt vasaku poole. DC ja DA skalaarkorrutise. Ma saan ju välja arvutada koordinaatid abil. Eks ole, on ju nii. DC korda DA. No näete, siit tuleb see kenasti ära. Paneme kirja ka. 5 korda miinus 2 ja kirjutan pikalt, et oleks aru saada, kuidas tekib. Muidu ma võin ju rääkida juba kiiresti ja siis läheb mu jutt ventilaatorisse ja on seda siis tarvis. Siit tuleb miinus 10 ja siit tuleb miinus 6, kokku on miinus 16. Sellest negatiivsest arust ma räägin veel eraldi. Nüüd arvutame ära vektori DC pikkuse. Vektori DC pikkus on ruut juur, koordinaatide ruutude summast, viie ruut pluss ühe ruut. Ja see on ruut juur 26. Edasi, nüüd DA vektori pikkus. Ja kas vektor DA või AD siin tähtsust ei ole, aga meil on vajalik vektor DA. Ja siit tuleb siis nüüd miinus kahe ruut on neli. Ma panen niimoodi kirja, on ehk viisakam, et siis saab aru, kuidas see tekis. Ja miinus kuus läheb ruutu. Kokku tuleb siis 4 ja 36 ruutjur 40. Loomulikult siit saaks nüüd juurelt välja tuua arvu. On ju 44 korda 10, ehk me saame 2 korda ruutjur 10, aga ütlen ausalt, mul ei ole sellest kasu. Ja seda ma sellepärast tegema ka ei hakka. Nüüd näete, mul on olemas skalaarkorrutis, mul on olemas mõlema vektori pikkus. Ma teen nüüd sellise käigu siin, et sellest valemist, võt selle, mida ma siin tärniga nüüd tähistan teile. Avaldan koosinus D. Koosinus nurgas D on. Ja ma panen selle siis kirja. See on siis võrdne vektorite skalaarkorrutise. Näete, DC ja DA skalaarkorrutis tuleb
jagada nende vektorite pikkuste korrutisega. DC pikkus, DA pikkus. Ja nüüd ma loomulikult asendan need arvud siia ja siis annan teile meeldiva võimaluse endal nüüd see nurk siis välja arvutada. Skalaarkorrutis DC ja DA. Me arvutasime ära selle. Ma näitan ka, näete, teen siia juurde hüüumärgi, muidu on raske vaadata ekraani peal. On siin läbi seginud kõik. Nii, miinus 16, näete, tuli siit. DC pikkus, ruutjur 26 ja korrutan millega? Korrutan vektori DA pikkusega, DA pikkus on ruutjur 40. No nüüd tuleks võtta kalkulaator appi ja saame kätte. Kui keegi nüüd natukene tahab bravuuritseda, siis kirjutab muidugi niimoodi, eks ole, et noh, kui on öeldud, et arvutage nurk D ja ta kirjutab sellise vastuse, et see on arkus koosinus, vaat sellest murrust. Aga negatiivne arv on, eks ole, siis ta peab kirjutama, et see on pi lahutada. Arkus koosinus, aga siis võetakse loomulikult juba siit positiivne arv. Nii et 16 jagatud siis ruutjur 26 korda ruutjur 40. See on täpne vastus. Ega väga raske on siin norida nüüd, kui näiteks ma ise paneks ennast eksamitöö parandaja või kontrolli ja rolli, siis õpilane annab sellise vastuse, mis on jumalast õige muidugi. Ainult, et sellest vastusest on täpselt sama palju kasu kui seal sadulasteks ole, sellepärast, et meil tegi õrna aimu ka, kui suur see nurk reaalselt on. Ja nüüd ma panen korraks video pausile, teie arvutate selle koosinuse väärtuse välja ja siis saame selle nurga ilusasti teada. Nii et palun tehke see töö nüüd ära. Teeme siis natuke nalja ka nüüd, vaadake nüüd pärast pausi või mõni mõtleb, et ma olen nüüd täitsa ära pööranud, et mis asja ma teen, et malli võtsin. Et ega ma ometi ei hakka siis nurka mõõtma malliga, ei hakka. Aga ma tegin selle arvutus ära, ma arvan, et teie tegite ka, saite selle koosinuse väärtuse kätte. Seda ma see kirjutama ei hakka, aga selle koosinuse järgi, kui te võtate nüüd kalkulaatori pealt, eks ole, kas siis 2NDF või Shift nappi abil ja siis saate selle nurga D suuruseks, mina sain 119,7 graadi. Aga mida ma tahan teile öelda? On selline tore asi, et mitte keegi ei keela teil eksamiruumi nüüd töövahendite hulgas siis malli kaasa võtta ja kui te teete joonise, no pistke see mall korraks ja peale. See on lihtsalt kontrollimiseks, ta näitab ära suurusjärgu, et kui te saate näiteks oletame nurga 130 graadi, loomulikult te saate aru, et kuulge midagi läks ikka aia taha, et järelikult ma peaks midagi üle kontrollima, aga selle malli ma võtsin tõesti siit oma tööriista kastis, mul on ta täitsa siin olemas ja siis selline lugu. Nii et ärge arvake, et mall on ülearune tööriist, ei ole, nii et ta võib täitsa teil olla. Vaat saime selle nurga ilusasti kätte. Lähme nüüd järgmise ülesande juurde ja siin on vaja nüüd kontrollida, kas see nelinurk ABCD on röökkülik. Vaat selline tõsine küsimus. Ja nüüd jällegi tuleb meelde tuletada rööpküliku definitsioon. Rööpkülikuks nimetatakse nelinurka, mille vastasküljed on paralleelsed. Ehk siit tuletan korra veel meelde, et rööpkülikuks nimetatakse nelinurka, mille vastasküljed on paralleelsed. Need vastaskülgi on nüüd kaks paari. Kõigepealt siis külg AB. Ja tema vastas küljeks on siis DC. No võtame ükskõik kumba pidi, siin vahet ei ole. Räägime külgedest, mitte vektoritest hetkel veel. Ja teine paar AD ja BC. No niiviisi. Nüüd, kas ta on rööpkülik või ole? Loomulikult me võime hakata siit jälle neid ruute lugema ja me tegelikult saame selle järgi isegi teada, aga ega see nüüd, me isegi saame õige vastuse kätte muidugi, aga no siin peaks nüüd korralikult ikkagi siis tegema arvutused läbi. Ja nüüd siis, mida me teeme,
Leiame vektorid. No leiame vektori AB. Ja punktid, nende punktide koordinaadid loeme jooniselt. Oletame, et selline joonis oli antud. Me hakkame lihtsalt siia kirjutama, muidu see jutt läheb väga pikaks. Nii, vektor AB. Nii et ma arvan, et nüüd kui eelneva põhjal te oskate mulle kohe ära öelda, eks ole, no oskate neid punkte kirja panna. Vektor AB punkti B koordinaatidest lahutaks A koordinaadid. Me pigem praegu vaatame siin, kuidas ma liigun punktist A punkti B. Ma liigun, näete, kõigepealt paremale poole 8 ühikut, miinus 1, 7 ja üles, Y teile positiivse suunas 2. Nii et koordinaadid on 8 ja 2. Edasi vektor DC. No vaata, mis siin juhtub. Ma liigun, näete kuhu. Ma liigun miinus 2 kuni 6. Nii et 8 ühikut ma liigun paremale. Ja ma liigun 2 ühikut üles. Ei ole raske tähele panna, et AB ja DC vektorite koordinaadid on täpselt samad. Need vektorid on ühe pikkused ja need kaks vektorit on kollineaarsed. Nii et vektor AB ja vektor DC on tegelikult samad vektorid. Nüüd teine paar. Võtame vektori AD. Ja võtame vektori BC. No nii, mis siin saab? Punktist A liigun punkti D. Üks ühik vasakule ja palju me üles lähen? 5, jah? Näete, Y-tele siia sihis. Nii et miinus 1 ja 5. Punkt ja nüüd vektor BC. Näete, liigun üks ühik vasakule ja ka 5 üles, eks ole, tõesti, kontrollisin praegu üle ka veel, miinus 1 ja 5. Ka need vektorid on oma vahel kollineaarsed vektorid. Nii et AD ja siis BC on kollineaarsed, no ühtesi ka ühe pikkused. Nii et AD ja BC on siis ühe pikkused. No. Nii et tal on võrdsed vektorid. Võrdsed vektorid on niikuinii ühe pikkused. Nii et märgin siia üles veel juurde, et AB on kollineaarne siis DC vektoriga. Kaks paari, siis paralleelseid vastas külgi. Nii et vastus on jaotav. Ja. Paneme vastuse kirja, et see nelinurk A, B, C, D, ma sõna nelinurk ette kirjutanud, on rööpkülik. No ja nüüd, kui mingisugused asju siin arvutada, aga ma ei hakka seda arvutama, sellepärast, et see video läks liiga pikaks lihtsalt. Kui soovitakse nüüd arvutada näiteks selle rööpküliku pindala, no ma tähistan selle nurga siin alfaga, siis tuletan teile meelde, et rööpküliku pindala arvutamiseks tuleb võtta siis, näete, vektori või külje AB pikkus, nii et siis panen siia vektori AB pikkus korda vektori AD pikkus ja selle korrutame nurga alfa siinusega. Tuletan meelde, et vaadake, kui me arvutame kolmnurga pindala, siis kolmnurga pindala on võrdne kahe külje ja nende külgede vahelise nurga siinuse poole korrutisega. Aga rööpkülik, kui ma nüüd joonestaks diagonaali AC, jaguneb ju kaheks võrdseks kolmnurgaks, nii et järelikult kolmnurga pindala tuleb lihtsalt korrutada kahega. Tänu sellele üks kahendik korda kaks annab mulle ühe ja näete, rööpküliku pindala saab nii arvutada. Mina seda siin tegema ei hakka, nii et kes tahab, võib seda siis harjutamise mõttes teha, aga neid ülesanded leiatud siis küllalt palju. Ja viimane asi, mida peab teadma, on mõnes ülesandes on olnud, et näiteks on antud kolmnurk ABC. Ja nüüd pange tähele, meil on kaks punkti antud, aga seal on üks lisatingimus veel. Punkt A on miinus 3 ja 4. Edasi punkt B on 4 ja miinus 3. Ja nüüd
on siis selline asi antud, et on öeldud, et punkt C on määratud vektoriga AC on siis koordinaatidega 8 ja 2. Ja nüüd pange tähele. Tavaliselt on selle eksam ülesande siis selline sõna arvutage. Nii, just nimelt. Arvutage punkti C koordinaadid. Mitte ei ole, et leidke. Vaadake, kui oleks öeldud leidke, siis me saaks käituda väga julmalt ja ülbelt siin. Nimelt ma liigun punktist A punkti C, kuidas? 8 ühikut paremale. No, miinus kolmest nüüd 8 ühikut paremale jõuan 5 juurde ja 2 üles. Järelikult see punkt C on tegelikult selle koha peal. Ja vaadake nüüd, ma hakkan arvutama selle punkti C koordinaate, teades, kus see punkt C reaalselt asub. Sest ega keegi seda liigutust liikuda punktist A punkti C, niimoodi mööda vektorit, seda ei ole ära keelanud keegi, seda ei saagi keelata. Aga arvutamine käib kuidas? Kuna me punkti C koordinaate ei tea, siis ma igaks juhuks näitan selle ära teile. Punkt A on miinus 3 ja 4, panen ühe korra veel kirja siia. Punkt C on koordinaatidega X ja Y. Kuna vektori koordinaadid saadakse kuidas? Lõpppunkti koordinaatidest lahutatakse alguspunkti koordinaadid. X miinus miinus 3. Näete, lõpust lahutan alguse, saan 8. Nii, edasi. Y lahutada 4 on 2. Näete, vektori Y, siis vektori Y koordinaat on ju 2. Ja loomulikult, kui ma nüüd arvutan siit välja X-i, siis mul tuleb X 8. No need 2 miinus on plussi, 8 miinus 3 on 5. Nii, X on 5 ja Y väärtus. Miinus 4 läheb üle, 2 plus 4 on 6. Nii et see punkt C on mul nüüd arvutatud ja see on koordinaatiga 5 ja 6. Vaatame seda pilti. Näete, X koordinaat on 5 ja Y koordinaat on 6. No on küll niimoodi. Nii et aga nüüd me oleme korrektselt asja ära teinud. Ja minu viimane küsimus on siis seotud sellega, et kas see kolmnurk on võrdhaarne. Vaadake nüüd. Selleks te peaks siis ilmselt välja arutama kõikide külgede pikkused. Küsimus, esimene küsimus. Kas on võrdhaarne? Nii et, ja mida ma nüüd jälle ütlen niimoodi. Kasutage kõiki legaalseid võimalusi, mida te eksamitöös kirjutamisel kasutada saate. Kui teil on õigete mõõtmetega joonis, kuulge, pange see joon laud peale, mõõtke ära, lihtsalt mustandisse võite kirja panna. BC pikkus, BA pikkus, AC pikkus. Kui seal tekib õrn kahtlus, et kaks külge võivad olla ühe pikkused, siis me hakkame loomulikult arvutama ja me niikuinii arvutame. Aga kui on juba näha, eks ole, et on näiteks üks külg on 7, siis on 6 ja siis on 5, meil on vastus teada. Ja see kolmnurk ei ole võrdhaarne, aga me peame arvutamise teel ära näitama lihtsalt, et need kolm külge on erineva pikkusega. Nüüd mõnikord võib juhtuda ka nii, eks ole, et see erinevus on suhteliselt väike. Ja ma näitan nüüd ära selle teile. Võtame nüüd, arvutame vektori AB, siis koordinaadid ja vektori AC. No vaatame, mis siit tuleb. Et pildi pealt vaadates, no mina nüüd ei oska küll öelda ja ma nüüd oma tööriistakastist ka joonlauda välja ei otsi. Muidu tuleb asja väga naljakaks, aga kuulge, arvutame ära nüüd. Leiame vektori AB koordinaadid. B-st lahutan A. 7. Edasi. Miinus 3-st lahutan 4. Tuleb miinus 7. Edasi. AC. Nüüd see C on mul siin, näete, et C-st lahutan A, 5-st lahutan miinus 3, 8. Ja 6-st lahutan ära 4, eks ole, näete, AC, 6-st lahutan 4, tuleb 2. Mis nüüd juhtub? Kui ma nüüd, ma joonistan igaks juhuks need küljed ka siia ära,
loomulikult siin saab ka Pythagorase teoreemi näiteks kasutada põhimõtteliselt, kui seda joonist täiendada. Aga vektori AB pikkus tuleb kui palju? Ruutjuur 49 ja ruutjuur 49. Ma ei hakka kirja panema seda. See on 98. ruutjuur. Ehk siis, no paneme kirja, ruutjuur 98. Ja siit tuleb, näete, vektori AC pikkus on, siit tuleb 64 ja 4 juurde. Nii et tuleb ruutjuur 68 ühikut. Ja loomulikult neil on nüüd erineva pikkusega. Nüüd peaks ära kontrollima igaks juhuks selle BC, sest mine tonti tea, mis seal peidus on. Jah? Võtame selle vektori BC ka nüüd. C-st lahutame ära B koordinaadid. Nii et näete, viiest lahutan ära neli, tuleb üks. Nii. Nii et punktis B liigun, et punktid C üks. Aga vaadake nüüd üles, ma liigun ju siis 9, ja? On nii, eks ole. C-st lahutan B, 6-st lahutan ära, näete, tuleb siia siis, tuleb ilusasti 9. Ja nüüd pange tähele, vektori BC pikkus on siis, siit tuleb 1 ja siit tuleb 81, nii et järelikult ruutjuur 82. Ja no, selge on see, et kõik kolm külg on erineva pikkusega. See kolmnurk kindlasti ei ole võrdhaarne, nii et selline vastus ka siis siia juurde. Kuna ma nüüd selle viimase külje pikkuse arvutasin ära, siis ma panen siia ka. Nii et niimoodi on võimalik seda siis kontrollida, eks ole. Aga kui te panete tõesti joonlaua peale, siis on teil vastus olemas ja peate lihtsalt ära põhjendama arvutustega, et siin ei saa nagu eksida. No selles mõttes ei tohi eksida. Ja mida ma ikka soovitan, kui te nüüd satute sellise halba olukorda, et ei oska arvutada. No kirjutage see naiivne vastus, et mõõtsin joon lauaga ja küljed on erineva pikkusega. Sest tegelikult, ütleme, oleme ausad, te olete ju tulemuse kätte saanud. No mis siis jah, et ei arvutanud seda nüüd nii-öelda gümnaasiumi tasemel, aga ega elus tihti peale me ei hakka arvutama, me paneme joon laua peale, mõõdame ära, meil on teada, me ei arvuta midagi. Nii et selline soovitus. Kui ei oska korrektselt lahendada, aga vastus teatesi ja oskate mingil määral põhjendada, kõik, mida teate ja mis on mõistlik, loomulikult see pange eksami töösse kirja, nii et kahjuks see teile kindlasti ei tule. Vot selline lugu nende asjadega ja ma arvan, et ma nüüd ka lõpetan, nii et ärge siis arvake, et see nüüd lõpp on, see on alles meil lõppu algus. Soovin teile kena päeva jätku. Anna vissand päevi, kohtume veel ja kui anna, siis ei kohtu. Nii, minu poolt elas kõik ja nägemiseni.